Malawi Today. Nizi ndine Christina Chiwota poyamba nayi mitu yake. Mlangizi wakale wa boma pa zamalamulo athapo Chakaka Nyirenda amuyimitsa pa ntchito ku Reserve Bank. Nyumba ya malamulo yavomereza mabhilo awiri ololeza boma kubwereka ndalama zokonzera msewu wa M1 komanso ntchito yobweretsa madzi aukhondo kwa ajenda. Kafukufuku watsopano wa bungwe la Global Health Research Group waonetsa kuti matenda otsekula m'mimba pakati pa ana anakali opsa m'dziko lino. Ndipo mzamasewero timu ya Songwe Border United yatuluka mu TNM Super League potsatira kugonja ndi zigoli zitatu kwa duo ndi timu ya Mzuzu City Hammers. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Yemwe anali mulangizi wa boma pa zamalamulo athapo Chakaka Nyirenda amuyimitsa kaye pa ntchito ku Reserve Bank of Malawi. Sizikudziwika chifukwa chimene Nyirenda awayimitsira pa ntchito. Kufikira sabata zingapo zapitazo Nyirenda anali mulangizi wa boma pa zamalamulo, udindo umene adawabwerekera kuchokera ku Reserve Bank komwe ankagwira ntchito ngati mkulu oyang'anira zamalamulo. Nyumba ya zamalamulo yavomereza makamaka nyumba ya malamulo yavomereza mabhilo awiri ololeza boma kuti libwereke 38 million euros komanso 27 million US dollars za ku America zopita ku gawo lachiwiri lokonza msewu wa M1 komanso ntchito yobweretsa madzi aukhondo kwa ajenda. Zipani zotsutsa za Malawi Congress komanso UTM zavomereza mabhilowa ponena kuti ntchito ziwirizi ndi zofunika ku dziko lino koma alangiza boma kuti ligwiritse bwino ntchito ndalamazi. Nduna zachuma Joseph Mwanamveka yati boma la DPP likudziwa bwino mavuto azachuma omwe akusautsa dziko lino ndipo layamba kale kuyika ndondomeko zoteteza chuma. Kenford Ndima ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mabhilo awiri omwe nyumba ya malamulo yavomereza akuloleza boma kuti libwereke 38 million euros komanso 27 million US dollars zopita ku maprojekti okonza msewu wa M1 komanso yopititsa madzi kwa ajenda. Boma libwereka ndalama za project ya msewu wa M1 kuchokera ku European Investment Bank, pamene ndalama za project ya madzi libwereka kuchokera ku OPEC Fund for International Development. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yati maprojekti awiriwa ndofunika pa chitukuko cha dziko lino. Sanga kwambiri mabhilo amene madusa bilu yoyamba ya M1 isewatu wa M1 imene kuyambira pa Lumbers ngokafika ku Chiweta. Ndalama zimene zinalipo zimakhala zimachepera mataonjezanso ndalama pafupi 58 million euros imene 20 million ndi grant pamene 38 ndi ngongoli komanso ngongoli ndiyo chipirapo. Tundasangala kwambiri kuti ndama parliament yavomera kuti ndama imenezi atibwereke komanso grant imene tilandire kuti project imene ite pa nthawi yake. Komanso ndikusangala kuti paliso project ya gender yokhuza madzi imenenso ndofunikira kwambiri kwa madzi ndi moyo. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala wati boma likuyenera kuchita zinthu zake poyera pamomwe ligwiritsire ntchito ndalama za ngongolezi. Nkhani ziwiri zonsezi ndi zofunika kwambiri. Tukamba nkhani ya zaumoyo komanso tukamba nkhani ya mayendedwe. Nkhani yayikulu kwambiri imene pamene tupanga zimene tikuyenera kuyang'ananso ndi kuti kodi ngongolezi tizikwanitsa kulipira pa chizungu amati debt sustainability. Pakadali pano ngongolezi zathu zakwera kwambiri, tapitirira 21 trillion pakadali pano, ndi mlingo waukulu kwambiri. Ndiye pamene tikubwereka tiziyang'ananso nkhani imeneyo. Padakali pano boma lati lapeza thandizo la 20 million euros zopita ku ntchito yokonza gawo lachiwiri la msewu wa M1. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Pakadali pano bungwe la European Union lati ndilodzipereka kupitiriza kuthandiza amayi pandale m'dziko lino. Kazemba bungwe kuno ku Malawi a Daniel Aristi Gazetrumen wati apitiriza kuthandiza kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo pa ntchito.
Iwo anena izi dzulo mu mzinda wa Lilongwe pokhazikitsa ntchito ya bungwe la Oxfam yomwe cholinga chake ndikuonetsetsa kuti amayi omwe asankhidwa pa chisankho chapitachi akupitirira kusankhidwa komanso kuchulukitsa chiwerengero cha amayi pandale. Irene Kaira walemba ripoti ili. Ndondomeko yomwe bungwe la European Union yakhazikitsa mogwirizana ndi bungwe la Oxfam yomwe pa Chingerezi akuitcha Elect Her, Retain Her, cholinga chake ndikuthandizira amayi omwe asankhidwa posachedwapa ngati aphungu a nyumba ya malamulo kuti adzapambanenso pa chisankho cha mchaka cha 2030. Kazembe wa bungwe la EU kuno ku Malawi, Daniel Alisti, wati bungwe lawo ndilodzipereka kuthandiza amayi kuti achite bwino pandale. Ndi ndondomeko yofunikira kwambiri yomwe yakhala nthawi yayitali. Mu ndondomeko imeneyi yomwe ndi ndalama zokwana 3.5 million euros tikufuna kulimbikitsa amayi makamaka amene ali ku nyumba ya malamulo. And in this particular case for women parliamentarians. Mmodzi mwa akuluakulu aku bungwe la Oxfam Asala Kambirinya wati amayi asangokwanitsa kukhala m'maudindo koma adzilandiranso thandizo loyenera akakhala m'maudindowa. Tikadalibe patali ponkhani zokhuzana kuti anthu akhale mofanana amayi ndi azibambo. Tione ku parliament kuli azimayi 48 pamene kuchokera pa nambala ya 40 komanso kuma console kuli azimayi 64 namba imene sinasunthe kwenikweni. Ifeyo ngakhale na manambala amene wawalipo tikuonesa zoti manambazi tikusuntha koma 50-50 sitinakwanitse koma tikhulupirira kuti tikamapitiriza kugwira ntchito ngati amabungwe ona nkhani za pasakhale kusiyana kwa amayi ndi azibambo tikhulupirira kuti zinthu tizazikwaniritsa. Amayi 48 ndi amene anasankhidwa ngati aphungu a nyumba ya malamulo. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Irene Kaila. Bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR layikira kumbuyo ganizo lakufunika kukambirana komanso utsogoleri pa nkhani zokhudza kuchotsa chilango chonyonga akaidi. Mkulu wa bungwe Michael Kayatsa wati kuchita zokambirana pa nkhani kutha kuthandizira kuti magulu okhudzidwa amvane chimodzi pomwe dziko lino likufuna kuthetsa chilangochi. Imon Pilingu walemba ripoti ili. Pabukanso zolankhula kuti dziko lino lichite zokambirana ngati kuli koyenera kuti chilango chonyonga akaidi chipitirire kugwiritsidwa ntchito kapena chithe mdziko lino. Polankhula pomwe amatsekulira msonkhano owunikira momwe dziko la Malawi lachitira pa maufulu wa anthu mdziko lino ku Geneva mdziko la Switzerland, komishona wa bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC yemwenso ni mkulu wokumva madando a anthu a Grace Malera anati kuthetsa chilango chonyonga zimakhudza magawo azandale komanso otsogoleri osati malamulo okha nchifukwa chake pakufunika kukhala zokambirana. Iwo anati ngakhale malamulo a dziko lino amalemekeza ufulu okhala ndi moyo, chilango chonyonga akaidi ndi cha atsamunda komanso chofunika kuwunikiridwa bwino. Pa msonkhano omwewu mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance CREA Victor Muhango anapempha boma latsopano komanso aphungu a nyumba ya malamulo kuti ayike chidwi polingalira zosintha lamuloli. Tinafotokozapo kwambiri chifukwa chonena kuti kwathu kunoko tukhanga ndi amene tikusalira kumbuyo maiko anzathu ambiri anasogola anachosa chilango chimene chichonera kuti munthu azikanyongedwa. Ndene timapempha kuti nthawi imene ma MPs akukambirana ulendo uno amakamaka amene abwera kumene aunikirepo ganizo limenelo kunati chilango chimene chichoke m'malamulo athu. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Michael Kayatsa nawo akuyankhulapo pa nkhani iyi. Tigwirizane ndi zomwe yankhula Grace Malera ndizoona kuti nkhani ya death penalty si nkhani ya malamulo okha yayi, nkhani imenenso ikukhudza ndale komanso ngakhale zikhalidwe kapena kuti chikhalidwe chathu, nkhaniso zokhudzana ndi imene timakhalira anthu pa chizungu social. Lamulo lokhudza chilango chokupha monyonga lakhala lilipo mdziko lino koma kuyambira mu 1990 lamuloli lakhala lisakugwira ntchito, zinthu zomwe magulu ochuluka ati lingothetsedwa. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imon Pilingu. Bungwe la World Food Program WFP lati likusowekera $72 million za ku America mwa $96.5 million yomwe anayerekeza kuti igwire ntchito yothandiza anthu 1.9 million mwa 4 million omwe ali pa chiopsezo cha vuto la njala. Izi zadziwika mu mzinda wa Lilongwe pamwambo omwe ofesi ya kazembe wa dziko la Norway
imapereka 8.3 million US dollars kuti zithandizire pa vutoli. Sarah Tembo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Bungwe la World Food Program Malawi lati thandizo lomwe dziko la Norway lapeleka la ndalama zokwana 8.3 million US dollars lithandiza ntchito yopereka chakudya pa mabanja omwe ali pa chiopsezo cha njala. Mkulu wa bungwe la WFP ku Malawi a Dr. Hyung Jun Lim wati bungweli lipitiriza kusonkhetsa thandizo pofuna kupeza thandizo la ndalama zothandizira kugula chakudya komanso kuonetsetsa kuti mabanja amene ali pa chiopsezo cha njala alandire thandizo mu nthawi yoyenera. Pakadali pano kazembe wa dziko la Norway ku Malawi a Anne Sophie Belland wati mgwirizano wa dziko la Norway ndi boma la Malawi ndi bungwe la WFP cholinga chake ndikuonetsetsa kuti mabanja omwe ali pa chiopsezo cha njala alandira thandizo lopulumutsa miyoyo yawo pa nthawi yovutayi. Polankhula pa mwambo omwewo, komishonala wa bungwe loona za ngozi zogwa dzidzidzi a Wilson Molen wati vuto la kusowa thandizo la chakudya likuchepa pang'ono-pang'ono pamene mabungwe komanso maiko akupereka thandizo ngati ili kuboma. Chithandizo chimenechi chaperekedwa kudzera ku bungwe la WFP. WFP ndi amene tikugwira nawo kale ntchito panopo ndi amene akutithandizira kunyamula chakudya makamaka chimanga kupitisa m'madera osiyanasiyana. Mmene tikamba pano ndi kuti maboma osiyanasiyana akulandira chimanga. Ndikuti ndi chithandizo ichichi chikhangatinso chalimbikisa ntchito imene ilipo kale. Pa ndalama zokwana 8.3 million dollars, 4 million dollars zithandizira mabanja omwe ali pa chiopsezo cha njala pogula matani okwana 6,000 achimanga, pamene ndalama zotsala zokwana 3.8 million US dollars zaperekedwa ku ndondomeko yopereka chakudya kwa ana asukulu. Malo mwa Zodiac Lilongwe, ndine Sarah Tembo. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Christina Chiwotatindiza. Tipitirire ndi nkhanizi. Kafukufuku watsopano wa bungwe la Global Health Research Group waonetsa kuti matenda otsekula m'mimba anakali opsa mdziko lino maka pakati pa ana. Izi azifotokoza dzulo ku Blantyre pamwambo otsekula makamaka otulutsa zotsatira za kafukufukuyu, pomwe zotsatira zinaonetsa kupezeka kwa tizilombo toyambitsa matenda otsekula m'mimba tochuluka pakati pa ana omwe anawagoneka mzipatala za Queen Elizabeth ndi Bangwe. Malingana ndi Dr. Priska Matambo, kafukufukuyu analunjika pakupeza gwero la nthenda yakutsekula m'mimba pakati pa ana ndikupeza katemera woyenera wa nthenda zotere. Kasim Aubi ali ndi ripoti. Mmodzi mwa akatswiri omwe anachita nawo kafukufukuyu Dr. Priska Matambo, omwenso ndi wachiwiri kwa mkulu wa nthambi yomwe imaona za kafukufuku wa zaumoyo ku Malawi Liverpool Wellcome Research Program, akuti cholinga cha kafukufukuyu kunali kupeza kukula kwa vuto la kutsekula m'mimba maka pakati pa ana mdziko lino. Iwati kafukufukuyu wapeza kuti vutoli ndi lalikulu ndithu. Vuto limene lili la matenda otsekula m'mimba lidakalipobe, ndipo zikufunikira kuti tonse ngati Malawi, aboma, ife ma researchers komanso osiyanasiyana tigwirane manja kuti tiyesetse ndithu kugwiritsa ntchito zina zonse, njira zilizonse kuti papezeke ndithu ma vaccine oyenerekera kuthana ndi matenda amenewa. Pakadali pano akatswiri za kafukufukuwa akhazikitsanso kafukufuku ina yemwe akufuna kupeza kukula kwa vutoli maka pakati pa akuluakulu, ndipo kafukufukuyu akumutchula kuti Characterizing the Etiology and Host Immunity to Diarrhea Infections in Africa, KAHIDA. Profesa Chisomo Msefula ndi mmodzi mwa akatswiri omwe achite nawo kafukufukuyu. Tangana mwana tsono tangeneso mwa anthu akuluakulu fani kotha kuti matenda ngati mazungulira pa anthu akuluakulu mapatsirana ati kulazungulira pa ana mapatsira anthu akuluakulu, ndipo tiziyang'ana konsekonse tiyang'ane kwa ana tangenso pa anthu akuluakulu kuti tikamapanga njira zodzitetezera tiziyang'ana makulosi ana kamenanso anthu akuluakulu. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zaumoyo Dr. Mike Chisema wati zotsatirazi zithandiza kuti akuluakulu aboma achite ziganizo zabwino pokonza ndondomeko zokhudza nkhani za umoyo. Ndi zabwino kwambiri, ndipo ndi cholinga cha unduna ndikubira ndi boma lomwe kuonesesa kuti nkhani ya kafukufuku ndi mbali imodzi ya chotilondolera ikuntchito zathu ife timati health sector strategic plan. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi.
tili pa nkhani ngati yomweyi unduna za umoyo wati 46% yokha ya anthu mdziko lino ndi yomwe ili ndi zimbudzi zabwino. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawo Dr. Matthew Zikalaya wati zili ndi kuthekera kokolezera matenda omwe amadza kamba kavuto lakusowa kwa ukhondo monga kolera. Iwo yankhula izi dzulo ku Ntchisi pa mwambo okumbukira tsiku loona za zimbudzi. Henderson Charles Msusa walemba ripotili. Wachiwiri kwa mkulu oyendetsa ntchito zopititsa patsogolo nkhani za ukhondo mu undunawu Dr. Matthew Zikalaya ati mdziko muno mutha kubuka nthenda ya kolera. Iwo apempha adindo kuti agwirane manja pofalitsa mauthenga ozindikiritsa anthu pa nkhani za ukhondo. Kumbali yake mmodzi mwa akuluakulu pa chipatala chachikulu cha mbomale a Ellen Rove aulula kuti ngakhale chiwerengero cha anthu omwe ali ndi zimbudzi mbomale chili pa 82%, zinthu sizili pabwino kamba kuti zambiri mwa izo sizabwino. Ngati Ntchisi tikukwanitsa kufikira 82% ya ma households omwe ali mu Ntchisi. Ma households omwe ali mu Ntchisi ndi around 85,000 and by the 1,000 it's only 62,000 that have amene ali ndi zimbudzi. Komanso pa 82% ipo kapena pa 62,000 makoma amene ali ndi zimbudzi. 56% ndiyo ndi zimbudzi zake ndi zomwe zakale zamakolo. Pa tsikuli bungwe la OTA lagawanso njinga zakapalasa zokwana 200 kwa anthu omwe amagwira ntchito limodzi ndi boma popititsa patsogolo nkhani za ukhondo. Ndine Henderson Charles Msusa wa Zodiac kuno ku Ntchisi. Bungwe loona za anthu oyendetsa njinga za moto komanso zakapalasa la Makokasa lati kusowekera kwa malamulo okhwima ndiko kukolezera ngozi zapansewu pakati pa anthu amene amayendetsa njinga za moto. Wapampando wa bungwe liya Moses Mwalabu wayankhula izi dzulo mu mzinda wa Mzuzu pa msonkhano umene unabweretsa pamodzi akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Mzuzu, nthambi yoona zapansewu komanso yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino. Mawu ake mfumu ya mzinda wa Mzuzu a Chiyembekezo Moses yalimbikitsa akabazawa kuti azitsatira malamulo apansewu. Temwa Nyirenda walemba ripotili limene akuwerenga ndi Norbert Mzembe. Wapampando wa bungwe loyang'anira anthu oyendetsa njinga za moto zakabaza la Kabaza Stakeholders Association Makokasa a Moses Mwalabu wati ngakhala anasayinirana mgwirizano ndi nthambi zosiyanasiyana monga za Directorate of Road Traffic and Safety Services, khonsolo ya mzinda wa Mzuzu, komanso nthambi yoona za kutuluka ndi kulowa mdziko lino ya Immigration mchaka cha 2024, anjinga za moto akuyendetsabe njinga zawo mosasamala zomwe ati zikukolezera ngozi zapansewu. Anyway, mafunika political will. Ne political will taipeza lero ekusa ndi muzinda muno mwa Mzuzu. So tindichikhulupirira kuti from now onwards ndekuti with ndi political will imene ati yankhula lero his worship ameya kuti police ambe kugwira atatesisi ambe kugwira ife zimezo zati pasa chilimbikitso kuti ndekuti zimene tinasanale moyo ziyamba ndi kugwira ntchito moyenerera monga mmene tinagwirizana kuti zizigwirira. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu a Chiyembekezo Moses wapempha oyendetsa njinga zakabazawa kuti azitsatira malamulo onse apansewu ndipo alonjeza kuti misewu ya mzindawo ikonzedwanso zomwe ati zichepetse ngozi zapansewu. Ndandale kasala ndi wandale meya ndine wandale nabwera kuno kuchifukwa cha ndale so chifukwa chake tayankhula ndi road traffic a polisi komanso anzathu a MRA. Ina mwa misewu imene ikuyenera kukonzedwanso mzindawo ndi monga ya Chivave, Masasa ndi Zorozoro. Pano tioneko za masewero. Timu ya Songwe Border United yatuluka mu ligi ya TNM pamene yagonja ndi zigoli zitatu kwa du ndi timu ya Mzuzu City Hammers pabwalo la Karonga. Songwe yasewera masewero 25 ndipo yatsala ndi asanu kuti imalize masewero wake. Masewerowa timu yatolera mapointi asanu ndi imodzi pamene timu yomwe ili pamalo otsiriza osatuluka mu ligi ili kale ndi mapointi 24 zomwe zikuonetsa kuti Songwe yatsanzikana ndi ligi. Zambiri mu ripoti ili limene walemba Bright Kanyama.
zinthu zomwe zakhala zikupenekera mbuyomo tsopano zatsimikizika. Timu ya Songwe Border United yatuluka mu TNM Super League. Izi zatsimikizika pamene timu yagonja ndi zigoli zitatu kwa Chilowere ndi Mzuzu City Hammers pa bwalo lake lomwe la Karonga. Hammers inapeza zigoli zake kudzera mwa Arnold Piri, Hassan Luwembe komanso Isaiah Nyirenda. Pamene mapointi ake onse ikaphatikiza masewero omwe atsala akufikira pa 21, Songwe Border United singafikirenso pamene pali timu ya Mafco potengera kuti timuyi yapeza mapointi 24 kale zomwe zatsimikizira kutuluka kwa timuyi. Mkulu woyang'anira aphunzitsi ku timu ya Songwe a Gift Chilongo wati mene zateremu timuyi ikuyeneka iziwunikirenso ponena kuti ndi nthawi yowawitsa ku timuyi. Mpira ndi mpira nimene zimakhalira, tibwerera ku lower league tikazitolere tibwererenso mu Super League angokhala pambuyo pathu kutisapota kutisatira kwina kulikonse kumene tingathe kumenya mpira. Kumbali yake wachiwiri mphunzitsi ku timu ya Mzuzu City Hammers Lawrence Wire wati kupambanaku kwapereka chiyembekezo kuti timuyi kuti singatuluke mu ligi ponengera kuti nawo ali kuchigwa chotulukira mu ligi. Ndi tingofunika kuti vanopoti tani tiyesenso kuina magemu amene akubwerawo kuti tisuntebe position. Pa masewero ena Craig Sporting Club yagonjetsa Karonga United ndi chigoli chimodzi kwa Chilowere. Mighty Tigers nayonso yagonjetsa Kamuzu Barracks ndi chigoli chimodzi kwa Chilowere ku Blantyre. Pamene Blue Eagles yagonjetsa Mafco ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi kuti ifike pa namba 6 pa mndandanda wa matimu. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Apanso ndiye pamapeto pa nkhani zathu.